Ohin ne'e bá ne'e na'in haat. Ne'ebé, imi mai hotu ne'e, hamutuk para ami na'in haat fó informasaun, tan ami sei tama ba laran. Oke, oke. Se lae sei hetan informasaun. Se lae hetan informasaun. Rona tiha ami para ami ko'alia fó tiha informasaun, depois ami tama ba iha. Iha ne'ebá, iha ne'ebá. Ida-ne'e mak mai. Ne'ebé mai ne'e, batek mai ne'e rona para fó informasaun, depois ami tama ba laran. Ohin kan tanba ba kan ami ko'alia ho komandante sira. Ohin komandante kan dehan labele loos atu hasoru hotu, maibé ami tenta, tenta, tenta nafatin. Konsege hatama karta duni. Hatama karta, jadi sira dehan hein uitoan. Gabinete sira sei sa'e ba ko'alia ho gabinete, depois oinsá. Telefone nomor ami tau. Telefone nomor ami bá hasoru fila fali avó Nana. Maibé ohin mós ami tenta nafatin katak ami bele hein, maibé hein iha oras hira nia laran de'it, labele to'o aban, tanba aban sira bá tuir teste médiku ona. Oke. Ohin loron ne'e atu hein to'o fali kalan mós tenke hetan nia solusaun ohin loron ne'e. Ne'ebé mane. Mas kalma nafatin, labele hakilar hodi provoka fali situasaun. Parte seguransa ita hatene ona ba, Parlamentu no sira atu mai halo problema ne'e. Sin. Ita nafatin atu halo demonstrasaun mane, Ministériu Interiór, ho akadémiku. Sin, sin. Mane ita atu halo problema. Parlamentu no sira mai atu sobu ka hakilar fali ne'e la iha. Ha'u hatene ita mai, ita hotu mai ho intensaun ida de'it. Se mak hakarak problema labele mai ne'e. Akadémiku, Ministériu Interiór, ita bele halo protesta ne'ebá, maibé ida-ne'e ita labele halo. Ohin ne'e, imi kalan lai, imi tenke ser interpreta buat ne'e. Ohin ne'e ita mai hato'o ita-nia ezijénsia, la'ós mai halo manifestasaun para hakilar uitoan sai, lae. É para buat ida ne'ebé maka karik ohin mak la foti desizaun ba ita-nia ezijénsia sira, buat ne'ebé maka iha ita sei tuur hamutuk halo diskusaun, halo diálogu, hodi haree mós ita-nia ezijénsia sira-ne'e. Maibé imi kalma nafatin situasaun, iha oras balun nia laran, ami na'in haat ne'ebé maka ohin tama ba laran, sei nafatin tama para atu rona informasaun kle'an, mai aplika fali ba, partilla fali ba ita-boot sira. Importante mak ne'e, ita kalma, mai ho ita-nia matenek ne'ebé iha, ita tenke hatudu ita-nia étika no morál. Tanba ita ne'e, ita ne'ebé maka balu, ema ne'ebé maka atu kadete sai kadete PNTL. Ne'ebé, imi ne'ebé maka hakarak duni sai polísia tenke hatudu atitude ne'ebé mak di'ak, ne'e ka lae? Ne'ebé, importante mak ne'e, hakarak ita-nia ezijénsia ema rona mak ne'e, importante ita hakmatek de'it. Ita hakmatek ba rona hatudu ita-nia, mai ho ita-nia matenek ne'ebé mak iha. Labele hatudu ita-nia aspetu fíziku. Ita fíziku la iha, la forsa, ne'e ka lae? Maibé ita mai ho ita-nia matenek ne'ebé mak iha, hodi hato'o ita-nia ezijénsia, preokupasaun, atu sira responde ba ita-nia ezijénsia ne'ebé mak iha. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Oke, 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 oke. Oke, oke, loos. Iha ne'e nafatin hakmatek. Tanba aban ne'e 400 pessoas ne'ebé mak avansa ba teste médiku ne'e, komesa ona teste médiku. Mai iha fatin ne'e. Antes de mai ona iha semana kotuk, ami hasoru, atu koko tenta hasoru deputadu sira iha Parlamentu, maibé la konsege, tanba sei suspensaun. Entaun, ami konsege hasoru parte tékniku nian, depois sira orienta ami ba iha, ami hasoru parte relasaun públika nian, depois orienta ami ba iha parte tékniku nian, depois ami hasoru diretamente, depois ami ko'alia ami-nia problema uitoan, depois sira termina loron, mak loron segunda, entaun ohin mai dadeer, loron segunda dadeer, entaun ohin mai, primeiru mai iha Parlamentu. Depois ami hasoru iha parte tékniku nian, depois sira fó dalan, ho nia prosedimentu sira oinsá atu bele hato'o karta petisaun ne'e. Depois ami konsege hatama ona iha ne'ebá, i karta petisaun ne'ebé mak iha sei entrega ba iha Prezidente Parlamentu, depois mak i karta ne'e atu ba iha para parte Komisaun B ne'ebé mak asuntu, ne'ebé mak trata asuntu governu seguransa para bele hasoru diretamente ami iha iha intervalu plenária nian para ami bele hasoru malu hodi ko'alia. Sin, iha karta ne'ebá ami hakerek mak ami-nia ezijénsia sira-ne'e, depois ami preokupasaun sira, depois iha ami argumentus, evidénsia balu ne'ebé mak ami presiza tau iha ne'ebá, maibé ami la presiza ne'ebé ida nia naran tanba iha Konstituisaun mós asegura ema hotu-hotu nia privasidade. Maibé iha karta ne'ebá ami hakerek evidénsia sira, depois iha ami-nia ezijénsia ba governu, ami hakerek evidénsia. Oke, ohin ami ainda depois de ida-ne'e ami mai, tanba ami iha karta rua, karta petisaun ne'ebé mak ida hato'o ba iha Prezidente Parlamentu, depois ida hato'o ba iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Iha ne'ebá ami-nia ezijénsia mak ida de'it, katak ami tenke oportunidade. Ami tenke oportunidade. Ami direitu atu defende ami-nia. Se karik diskriminasaun. atensaun ba ami. I ami-nia ezijénsia mak ne'e, tenke iha solusaun ba ami-nia problema. Tanba ami objetivu. Sin, agora ami sei mai faze ida atu mai hasoru. Maibé se karik la iha karta sira ne'ebé mak ami hato'o ona, tuir lei hatete. Karta petisaun sira ne'ebé mak hato'o ona tuir lei hatete, mak la iha resposta nafatin, mak ami sei tama ba iha faze demonstrasaun. Iha faze demonstrasaun ne'e ami sei hato'o karta ba iha universidade hotu-hotu, liuhusi sosiedade sivíl, ba iha instituisaun relevante sira hotu, depois ba kandidatu sira hotu, i bele mós ba inan-aman sira hotu. Hotu-hotu tenke tun mai para ami bele defende. Ita labele husik ida-ne'e liu de'it. Se ita husik ida-ne'e liu de'it, mak ita koko atu halo lutu ba injustisa. Depois ita koko atu rega para injustisa, depois sei rai. Maske mundu tomak, inklui Timor-Leste, iha mundu tomak, iha rai seluk-seluk ne'ebé mundu tomak. Agora ema luta hela atu halakon injustisa. Tapi em termos ida-ne'e, ita iha Timor, iha ita-nia rai rasik, ita koko atu halo lutu ba injustisa ne'e, depois ita koko rega para injustisa ne'e kura. Entaun sai vítima mak povu nia oan mak, mak sai. Sin. Ya, la'ós hanesan ami hatete tiha ona katak la'ós ami kandidatu de'it mak hatene. Maibé iha tomak, depois, ya, ema hotu-hotu hatene, iha argumentu barak, iha evidénsia barak. Jadi, sira, iha rekrutamentu ne'e, husi sistema partidu. Ida-ne'e ita. Sin, ami mai ne'e iha prinsípiu, prinsípiu de nada. Ami mai ne'e, ami prinsípiu ne'e. Tanba aban ne'e, 400 pessoas ne'ebé mak avansa ba teste médiku ne'e, komesa ona teste médiku. Tanba aban ne'e, 400 pessoas ne'ebé mak avansa ba teste médiku ne'e, komesa ona teste médiku. Segunda-feira mai, ami objetivu klaru. Tanba ami hatene kompeténsia ne'e, atu rezolve problema ne'e, kompeténsia ne'e, rezolve valór sira, kompeténsia ne'e iha parte komisaun. Maibé tanba ami bá la iha resposta, entaun ami tenke mai ne'e. Ami bá Ministériu Interiór, depois haruka ami bá iha parte komisaun, depois parte komisaun haruka fali ami bá Ministériu Interiór, depois Ministériu Interiór hatete ba dehan karta legalidade ida, depois haruka ami bá fali bá. Entaun ami sente la dignu ona. Ami ezije ami direitu ne'e, ami la dignu ona. Tanba ne'e ohin ne'e ami mai iha Parlamentu Nasionál. Iha semana kotuk ami mai iha Parlamentu Nasionál, ami la konsege hasoru deputadu sira. Ami konsege hasoru parte relasaun públika nian, depois sira rejista ami naran, depois sira fó dalan ba ami, atu dalan ba ami, ami bá parte téknika nian. Depois ami hasoru, depois sira termina loron. Loron ohin loron segunda nian. Entaun ohin ami mai ho karta petisaun. Karta petisaun iha rua, ami atu hato'o ba iha, ida ami atu hato'o ba iha Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, Señora Fernanda Lay. Depois ida ami hato'o ba iha Sua Exelentísimu Primeiru-Ministru, Señór Kay Rala Xanana, para bele iha resposta ba, para bele pelumenus iha resposta ba ami-nia problema. Sin, ami karta petisaun ne'e ami hatene klaru. Katak ami hotu-hotu tenke direitu hanesan mós 400 pessoas. Para ami hotu bele petisaun. Ida-ne'e de'it. Depois, iha karta ne'ebá, ami argumentus, mai argumentus, evidénsia balu ne'ebé mak ami presiza tau iha ne'ebá, sita iha ne'ebá. Maibé ami labele hatete ema ida rua nia naran, tanba iha lei mós asegura ema ninia privasidade. Adiante. Ohin, sin, ohin ne'e ami mai, ami sei tama ba faze demonstrasaun. Ami mai atu hasoru, para ami mai atu mai Parlamentu Nasionál atu hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ida-ne'e, ami sei tama ba faze demonstrasaun. Ami lihat mak reprezenta. I ohin ami mai ona iha, ami atu hato'o ona karta iha Parlamentu Nasionál, liuhusi parte tékniku sira. Depois ami mai iha Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia fatin. Depois maibé Sua Exelénsia Primeiru-Ministru sei sai hela, okupadu uitoan. Entaun ami bá iha parte gabinete nian. Depois ami hatama tiha ona ami-nia karta ne'e, depois iha ona tanda terima. Depois ami sei bá, ami sei hein uitoan para bele iha kontaktu husi parte gabinete nian atu hasoru diretamente Sua Exelénsia Primeiru-Ministru.